Янчишмә газеты үткәргән саңгысылар ярышында ишбирделәр әүҙем ҡатнаша. Һәм бер нисә йыл рәттән күсмә кубокты яулап килә. Беҙҙең түңәрәк үтә саңғынан, балалар әүҙем ҡатнаша. Былтыр, мәсәлән, балалар мен кружка йөрөгәндә 15 уҡыусы йөрөгәйне, ә быйылғы йылда уже 25 уҡыусылар ҡатнаша инде. Быйылғы йылда инде уҡыу йылында Йәншишмәне саңғы ярышы үткәрелде Темәс мәктәбендә. Темәстә үткәндә онда беҙҙең команда 2-нче урынға лайыҡ булды. Һәм призовый урынларға сыҡтылар уҡыусыларыбыҙ. Саңғыла йөрөү һаулыҡты нығыта, буш ваҡытты файҙалы үткәрергә ярҙам итә. Тей Ишбирҙе мәктәбе саңғысылары. Мин 6-нчы кластан алып саңғыла йөрөйөм. Саңғыла йөрөргә бик ныҡ яратам. Йыл һайын мына 2-нче кластан алып ярыштарға йөрөй башланым. Шул урынлар ҡайберҙә алып була, ҡайберҙә алып булмай. Но тырышһаң алып була инде. Тырышыр кәрәк. Мына мин буш ваҡытым булһа, саңғыла йөрөргә тырышам инде. Спорт менән дуҫ булыр кәрәк. Быйыл Йәншишмә ярышында ҡатнашып 1-нче урын алдыҡ. Былтыр 2-нче урын алған инем. Беҙҙең команда 2 йыл буйы кубокты бирмәй йөрөнө. Быйыл 2-нче урын алып ҡайттыҡ. Көн һайын саңғыла йөрөргә тырышам. Ял көндәрендә лә шөғөлләнәм инде. Сәләмәт тәндә сәләмәт рух икәнлеген пропагандалай Ишбирҙе ауылының йәш саңғы спортын һөйөүселәр.